Безнең башкорт халкына килгәндә, ошо башкорт халкын нисек кенә кулланмалар. Ерҙәр бирәбез, аҡса бирәбез, азатлык фәлән төкән тип бер ергә алып киттеләр дә, әллә инде аңлашылмаган һугышка. Ана шул һугышта безнең ата-бабаларыбыз ятып кала. Ә бында башкорт халкы тагы ла бөлә, аҫҡараҡ төшөп китә бит инде. Шуға ниндидер мана сәйәси эштәр бара икән. Ана шунда беҙ нисек үҙебеҙҙе тоторға тейешбеҙ, кәңәшләшеп эш итәйек, йәме? Шура, аҡһаҡалдар кәңәше булырға тейеш. Ана шул оло ағайҙар һеҙгә нисек аңлатып бирә, тыңлағыҙ. Теге ниндидер йәш егеттәрҙе йәки үҙегеҙҙең генә башығыҙҙы, үҙегеҙҙең генә фекерҙәрегеҙҙе интернетта булған төрлө теге коммунисттармы, Навальныйҙармы, әллә кемдәр күп бит. Ана шуларҙы тыңлап бер ергә сығып китмәгеҙ. Уйламағыҙ, мына нисектер һеҙгә оҡшамаған нәмәне һеҙ күрә алырығыҙ, ә оҡшаған нәмәне, дөрөҫ нәмәне мин дә аңлайым тип. Юҡ, ана шул фетнә сығарыусы кешеләр ул һәр бер категорияға үҙҙәренең риторикаһы менән килә. Башҡорттарға килә. Һеҙҙе мана шул айтҡандар, был айтҡандар, һеҙ шундай хәлдә, бындай хәлдә, беҙ һеҙгә шуны вәғәҙә итәбеҙ. Аңланығыҙмы? Кемдер уйлайҙыр инде. Мана беҙҙе лә аңлаусы кешеләр бар икән тип. Ысынбарлыҡта ул күп дошмандарға башҡорттоң хәле лә кәрәкмәй, урыҫтың хәле лә кәрәкмәй, Рәсәйҙә кәрәкмәй, бер нәмә лә кәрәкмәй уларға. Башҡорттар нисәмә һуғышта ҡатнашҡан бит инде. Төрөктәргә ҡаршы, француздарға, немецтарға, кемдәргә ҡаршы беҙ һуғышманыҡ. Берәйсек үҙгәреп киттеме башҡорттарҙың хәле? Юҡ. Дөрөҫ юлды Алла Тәғәләнән һорап эҙләр кәрәк. Алла Тәғәләнең юлы ул ғилемгә таяна, егеттәр. Шуға менә Ҡөрьәнде яҡшы белгән, сөннәтте яҡшы аңлаған, фетнәләрҙә һәм төрлө шундай ҡурҡыныс осраҡтарҙа халыҡ үҙен нисек тоторға тейеш, шуны белер өсөн белемле аҡһаҡалдарға мөрәжәғәт итегеҙ. Улар һеҙгә нисек әйтә? Улар бит инде һеҙҙең яҡын кешеләрегеҙ. Улар да башҡорттар, улар да аңлай. Улар һеҙгә насар нәмә вәғәҙә итмәйәсәктәр. Кафырҙар тураһында Ҡөрьәнгә әйтелгән. Улар менән һин аңлашма, ҡорҙоң ни, ҡорманың ни? Был ни? Һүҙмә-һүҙ цитатаны китермәйем инде. Улар шундай кешеләр, әгәр улар менән берәй аңлашма ҡорһағыҙ, улар һәр ваҡыт уны боҙоп торасаҡтар. Күҙ уңығыҙҙа шуны тотоғоҙ. كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون